kuchokera mdziko la South Africa. Alimi afodya akuyembekezeka kupeza ndalama zochepa chaka chino poyerekeza ndi chaka chatha. Padakali pano ndalama yomwe yapezeka chiyambireni malondawa ikuchepa ndi 320 billion kwacha poyerekeza ndi nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Justin Mkweo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Konsoloyi yakhazikitsa malinga ndi HL Tobacco Sales mu sabata 10 chaka chino, fodya wapeza ndalama zokwana $258.4 million pamene mu nthawi ngati yomweyi chaka chatha anali atapeza ndalama zokwana $441.1 million zomwe zikutanthauza kuti ndalamayi yatsika ndi $182.7 million. M'Malawi kwacha izi zikutanthauza kuti mu sabata 10 chaka chatha alimi anali atapeza 772.4 billion kwacha pamene mu nthawi ngati yomweyi chaka chino apeza ndalama yokwana 457.4 billion kwacha yokha. Ndalamazi malingana ndi AHL Tobacco Sales chaka chatha zinapezeka alimi atagulisa fodya olemera 173 million kilograms pamene chaka chino agulisa fodya olemera 129 million kilograms yokha, zomwe zikutanthauza kuti kagulisidwe ka fodyayo katsika ndi 44 million kilograms. Mtengo wapakatikati nawonso watsika pamene mu sabata 10 chaka chatha mtengo wapakatikati unali $2.55 pamene chaka chino ndi $2 yokha. Poyankhulapo pa nkhaniyi mtsogoleri wa Tobacco Association of Malawi Tama Trust Abiel Kalimabanda anati izi ndi zokhumudwitsa kwa alimi. Iwo anati chifukwa chachikulu chomwe izi zikuchitikira ndichoti fodya pa msika akukanidwa kwambiri, kotero nthawi yomwe akumakhala pa msikawu ndi yayitali poyerekeza ndi nthawi yomwe amakhala chaka chatha. Ndi ulimi wa fodya wokha umene umabweretsa ndalama yakunja mdziko muno. Tikachita ulesi ife alimi ungapesa akudziwa kuti mlimi ndiye manufacturer ya Malawi economy. Forex ya ku Malawi ndiye kuti ndi mwini wake ndi ulimi wa fodya. So ifeyo tikafoka tikuti boma situkulithandiza. Chifukwa alimi afodya ndi ali nambala 1 kuthandiza boma kuti tipeze ndalama yakunja alimi afodya. So ndilo likuti ifeyo ngati alimi tikalephera kulima fodya tikalephera udindo wathu okumikira boma othandiza boma. Katswiri pa nkhani za ulimi Alenadi Chimwaza anagwirizana ndi Akalimabanda ponena kuti anthu ambiri akulima fodya koma sakudziwa kuti akuyenera kumsamalira motani akamalima komanso pamene akumuyika m'mabero. Iwo apempha boma kuti liyike alangizi za ulimi ochuluka kuti azitha kuthandiza anthu kuti fodya angamalime bwanji komanso angamasamale bwanji kuti azikhala fodya wapamwamba yemwe ogula azimufuna komanso kupereka ndalama zambiri. Chapompano bungwe la Tobacco Commission linayambisa ntchito yodziwa alimi amene akulima fodya mdziko muno, zomwe akunena kuti zithandizira kuti fodya wa mdziko muno akhale wapamwamba. Fodya ndi mbewu yomwe imathandizira dziko lino kupeza ndalama zakunja, ndipo fodya akasokonekera chuma cha dziko lino chimakhala pa chiopsezo kamba kuti ndalama yakunja itha kusowa komanso alimi amene amadalira fodyayu atha kuvutika. Konsolo ya mzinda wa Mzuzu yati ikuyembekezera kutolera 1 billion kwacha kapena 2 billion kwacha pa chaka kudzera mu ndondomeko yolipiritsa eni galimoto omwe akulowa mu mzindawu. Ndalamazi zomwe cholinga chake ndi kukonzera mzindawu ziziloleredwa pogwiritsa ntchito makina amakono, ndipo eni galimoto azipereka pakati pa 1000 kwacha ndi 5000 kwacha pa tsiku. Macloyd Chilangiza walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Chimwemwe Maseko. Konsoloyi yakhazikitsa malo atatu yomwe adzitolerapo ndalamazi omwe ndi Dunduzo, Lusangazi komanso malo a Jowero omwe ali mu msewu wa M1 komanso msewu wochoka ku Mzuzu kupita ku Nkhatabe. Poyankhula atakhazikitsa ntchitoyi pamalo ochitira chipikisi chena Dunduzo, mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anati ayika njira zosiyanasiyana zomwe zithandizire kuteteza ndalama zonse zomwe zizikhala kuti azitolera kuchokera ku ntchitoyi. A Moses anati konsoloyi inasankha njira yogwiritsa ntchito mashini potolera ndalamazi pofuna kuti azitha kudziwa bwino ndalama zomwe akuzitolera kuchokera m'malo ochitira chipikisheniwa. Ndikupya kuti mmene timapanga lonchi kunali pompo maona kuti anyamata agwiritsa ntchito mashini. So ndi mashini amene ajawo tikupira kuti pakhala chitetezo cha ndalama zimene kuti zikhala zotetezedwa sipangakhale kuseweretsa kwina kulikonse.
wapampando wa mabungwe omwe si aboma mu mzinda wa Mzuzu a Edward Kantuseya analangiza khonsolo ya Mzuzu kuti ionetsetse kuti ndalama zonse zomwe akutolera zikugwira ntchito yake moyenera. Akantuseya anati ngati mabungwe omwe si aboma atenga gawo lolondoloza ndalama zonse zomwe zizikhala kuti azitolera kuchokera ku ntchitoyi. Akantuseya analangizanso khonsolo ya Mzuzu kuti ikambirane ndi a Roads Authority komanso akulikulu la polisi mchigawo chakumpoto kuti aone momwe angagwire ntchito limodzi m'malo ochitira chipikisheniwa. Atiunikira CEO Chief Executive kapena bwana mkubwa wa Mzuzu City Council kunena kuti atsegula bank account yapaderadera imene idzigwiritsidwa ntchito pa ndalama zonse zimene zizitoleredwa kudzera ku ndondomeko ya pansewu, komanso akhazikitsa komiti yapaderadera imene tikulingalira kuti sefeso amabungwe tikhaleko ndi gawo mubungwe limenelo cholinga tizitha kuona kuti kodino ndalama zatolerazo zikuyenda bwanji. Ntchito yotolera ndalama kuchokera ku galimoto zosiyanasiyana zomwe zikulowa komanso kutuluka mu mzinda wa Mzuzu ayikhazikitsa pofuna kupeza ndalama zomwe zingathandizire kukonza misewu yosiyanasiyana yomwe inayima mu mzindawu, omwe ndikuphatikizapo msewu wochoka ku area 1B kupita ku Dunduzo komanso msewu wopita ku bwalo la ndege la mu mzindawu. Nthumwi zochokera m'mayiko amu Africa zikupitirira kufika mdziko muno kudzatenga nawo mbali pa msonkhano wa pachaka wa nyumba za malamulo za m'mayiko omwe anali pansi pa ulamuliro wa dziko la Britain. Msonkhanowu uyamba lachitatu sabata ino mu mzinda wa Lilongwe. Pemphero Malimba ali ndi ripoti ili. Nthumwizi zimene zikuphatikizapo aphungu a nyumba ya malamulo komanso asipikala a nyumba ya malamulo a m'mayiko osiyanasiyana adayamba kufika mdziko muno loweruka. Nthumwi zomwe zafika kale mdziko muno ndi monga zochokera mdziko la South Africa, Namibia, Uganda, Botswana ndi the Gambia. Kudzera mukalata, sipikala wa nyumba ya malamulo ya dziko lino Asamiyo Suleiman anati zokambira nazi zibala mfundo zimene cholinga chake ndi kupititsa patsogolo ntchito za nyumba ya malamulo komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino kuno kwa Africa. A Suleiman anati kuchititsa msonkhano mdziko muno ndi chisonyezo kuti dziko lino lili ndi chidwi chachikulu chopititsa patsogolo ulamuliro wa demokrasi komanso kugwirizana kwa mayiko a mu Africa. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation amayiko kayatsa ali mkumanowu ndi mwayi waukulu wa dziko lino kuna nyumba ya malamulo isinthe momwe magwirira ntchito powunikira momwe mayiko ena amachitira. Nzofunikira kwambiri mukayang'ana nkhani yoyimirira anthu. Palamenti yathu nthawi zambiri imanena kuti imayimirira anthu komano muzaona kuti aphungu sikawirikawiri pamene amapita kumudzi kukafunsa anthu maganizo awo pa za malamulo mwachitsanzo amene akukonzedwa ku palamenti. Zimene zidanditsa kwambiri. Mkumanowu ukuyembekezeka kuchitika mpaka pa 16 August 2026. Wachiwiri kwa komishonala wa polisi a Joseph Mutupha wati maphunziro ogwiritsa ntchito luso la makono akuthandizira kuchepetsa milandu yomwe anthu amapalamula pa intaneti. Iwo anena izi kukanjedza mu mzinda wa Blantyre pamene amakhazikitsa maphunzirowa. Mwayi Gowero ali ndi ripoti ili. Maphunzirowa anakonzedwa ndi Malawi University of Science and Technology MUST mogwirizana ndi bungwe la United Nations Development Program UNDP. Mawu awo wachiwiri kwa mkulu wa polisi a Joseph Mutupha anafotokoza kufunikira kwa maphunzirowa. Maphunziro amenewa ndofunikira kwambiri. Inu mukudziwa kuti lero nkhani zogwiritsa ntchito makompyuta, zogwiritsa ntchito mafoni, kaya kupanga business, kuchita transfer ndalama, kaya kutenga ndalama, zinthu zambiri panopa zikugwiritsa ntchito makina amakono. Ndiye chifukwa cha zimenezi zikubweretsa ubwino wambiri komanso zikubweretsa chiopsezo chambiri. Tikuona kuti anthu ambiri akuberedwa ndalama zawo mafoni, ena akunyozedwa, akunyazitsidwa, kuipisidwa mbiri kupyolera mu zipangizo zomwezi. Ndiye ndi milandu ndithu ndipo malamulo akhazikitsidwa kale. Koma sopano ukadaulo oti tifufuze nkhani zimenezi ndipo tipeza amene akupanga zimenezi. Ukadaulo umenewo tili nawo koma ochepa kwambiri. N'chifukwa chake
kosi imeneyi kapena maphunziro amenewa ndofunikira kwambiri amene akonzedwa ndi anzathu aku Malawi University of Science and Technology kuchokera ku chithandizonso chija cha UNDP. So maphunziro amenewa ndofunikira kwambiri. Ndipo oyimirira sukulu ya MAST a Michael Zimba ati maphunzirowa akhudza mbali zosiyanasiyana za kafukufuku wa umboni. So training imeneyi ndi ya 1 week and yasonkhaniza ma-officers pafupifupi 30. Ikhuza madera osiyanasiyana ndi zipangizo zimene anthu amagwiritsa ntchito ngati mafoni, makompyuta, zathandiza kuti ngati lese pali milandu mu social media kodi umboni tingausunge motani. Andi malo onsewo ukhuza chosangalatsa kwambiri nchoti training imeneyi ndoti achita kupanga osati kungo kuwerenga kufotokozerana koma pa chizungu timati hands on azichita kupanga iwo apolisi paokha. Apolisi okwana 30 ochokera m'malo osiyanasiyana akutenga nawo mbali pa maphunziro amenewa. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya Scorchers yapanga mbiri pomwe yazipezera malo ku mpikisano wa dziko lonse lapansi. Izi zikudza timuyi iragonjetsa Ghana 2-1 mu ndime ya quarter final mu mpikisano wa WAFCON la mulungu usiku. Timu ya Scorchers ikumana ndi Algeria mu ndime ya semifinal lachitatu likudzali. Tikhale tikumva zambiri pa nkhani kuchokera kwa mmodzi wa othirirapo ndemanga pa nkhani za masewero amene ndi a James Sangalo. Koma tisanatero tikupatseni kaye ripoti ili kuchokera kwa Praise Majawa. Kuchita bwino kwa Scorchers kukutsatira kulimbikira komanso kudzipereka kwa magulu osiyanasiyana okhudzidwa. Timu ya Malawi inakhazikitsidwa mchaka cha 1998 ndipo inayamba kusewera masewero mchaka cha 2002. Masiku oyambirira osewera ochuluka timuyi amachokera m'matimu monga Blantyre 0 ndi DD Sunshine mwa ena mwa omwe analimbikira kuti mpira wa sungano upite patsogolo ndi mwali wachiwiri kwa mphunzitsi wa timuyi pakadali pano Maggie Chombo. Oyendetsa mpira monga Malemu David Due, Isaac Jomo Osman, Tom Mkolongo, Silveria Chalira ndi Suzy Ngwira nawo anatenga mbali yayikulu kuti mpirawo upite patsogolo. Kupititsa patsogolo kwa masewero kuonekanso ndi kuchita bwino kwa osewera Tabitha ndi mchemwali wake Temwa. Tabitha ndi osewera woyamba mdziko muno kukasewera kunja ndipo mng'ono wake Temwa anatsatira m'mapazi ake. Mchaka cha 2023 timu ya Scorchers inapambana mpikisano wa Kosafa kuonetsa kuti tsopano yayamba kuchita bwino. Kuchita bwinoko kunaonekanso pomwe timu inadzipezera malo ku mpikisano wa WAFCON. Ku mpikisanowu Scorchers masewero ake oyamba amugulu C inagonjetsa makuteteza ukatswiri wa chikhochi cha Nigeria ndi zigoli zitatu kwa ziwiri. Kenako inagonjetsa Egypt 3-1 isanagonje ndi Zambia 2-1. Timuyi inamaliza pa nambala oyamba mugululi ndi kufika mu ndime ya quarter final. Scorchers yagoletsa zigoli 9 ndi kuyingitsa zigoli 6. Temwa ndi mwagoletsa zigoli zochuluka kumbali ya Malawi zokwana zinayi. Kuchita bwinoku kwadzetsa chisangalalo mdziko muno. Otsatira mpira mu mzinda wa Blantyre ati yachitika ini mbiri yosayiwalika. Dzina ndi Andrew Muhango ndimazichemelera kuti living legend. Performance yasika nathu ndi yabwino kwambiri. Chinthu chimodzi chimene chandisangalatsa ndicho kuti pokhala ife ma surprise packages tindi mapuleya ochepa chabe amene aloziwika ku dziko kuti mwina maiko mwina mwamadziwa koma ambiri aja ngosadziwika nawo akupanga mayina akuzigulisa paokha. Taonako mapuleya ngati mmene akuchitira usikana yakuti Chinzimu amamenyera ku Sweden. She is very young, 19 years, koma kusewera mpira ndithu mwanzeru maonesa kuti andi experience ndithu nkhala lwang'ono zomwe zipangisa kumachitaso motivate ena malinga ndi mmene front line yathu ilili speed physicality zomwe zikuthandiza kwambiri. Edna Lingani ndi chilimbikitso chachikulu chifukwa chakuti kaliya ya ana ambiri imafa chifukwa mwina makolo timalesa anaja kuti asapangeji koma anaja amakhala atadziwa kale chimene akufuna kuzakhala. Ndeta alimbikitsa ana akazi kuti no kumene kuchisamete ukasewera titenge chisanzo ana akufika kunjaja akupanga zinthu zodabwisa dziko lonse likwaona ndi chimene tikufuna kuti ana akazi lusola tu tilonese Malawi apite patsogolo tonse tutukukire limodzi. Mphunzitsi wa Scorchers Love Mofaziri wali kuchita bwino kwa timu iyi nkamba kukonzekera bwino mpikisanowu. Woyimbira atathetsa masewero a Malawi ndi Ghana Afaziri anakhetsa msozi wa chimwemwe. Aba batafika semifinals sikuti basi tikugona ayi tikupitirizabe ntchito imene tikuyigwirayi mmene tizimenya semifinals
tikapanganso chimodzimodzi tikaonesesa kuti china chakenso chichitike. wolankhulapo pa nkhani za masewero a mpira wa miyendo mdziko muno Tadala Manda walali mchikhulupiriro kuti timu ili nkuthekerabe kopitirira kuchita bwino mu mpikisanowu. Tidakali pa nkhani yomweyi monga ndinanenera kuti mu studio muno ndi a James Sangala amenewa ndi mmodzi mwa anthu amene amayankhulapo pa nkhani za masewero ndipo tifuna timve maganizo awo pa nkhani imene yokhudza ma Scorchers. Madzulo abwino James. Ziko madzulo abwino sekwai. Kodi chomwe chachipangitsa kuti Scorchers ichite bwino chonchi mu mpikisano umenewo kwenikweni ndi chani? Ndikuzoona kuti pali mfundo zingapo zimene zathandizira kuti Scorchers ifike pamenepo. Mfundo zimezi zili pansi pa mfundo yayikulu ya transforming the game ya mtsogoleri wa Football Association of Malawi amene ananena kuti tifuna kuti tikule masewera mu njira zosiyana-siyana. Nde pansi pakepo pali masewera amene wa azimayi. Nde pali mfundo zambirimbiri zimene anaziyikaso mu strategic plan imene ili ya 10 years. Nde kungochotsamo mfundo zina nditchulapo muna mfundo zinayi kapena zisanu. Yoyambirira chimene aonetsetsa nchonena kuti atsikana akhale ndi exposure. Chifukwa mpira tikunena apa ndi international football. So international football imayenera so izimenyedwa ndi ma international players. So mfundo yoyambirira inali yoti atsikana athu akhale ndi exposure. Amenye ma international games ambirimbiri kuti mpira wa international walowe nthupi. Nde zimezi anawika mfundo yonena kuti pa FIFA calendar pena paliponse atsikana amene azimenya magemu. Nde choncho kuyambira chaka chatha mukhoza kukumbukira kunena kuti atsikana akhala kumenya ndithu pa FIFA calendar ina iliyonse. Anayambira ku Zambia mu February la chaka chatha kumenya magemu ndithu osiyana-siyana kuzafika mpaka chaka chinocho kwamenyedwa magemu. Pamene tunena pano mwina asewera mwina magemu 16 a friendly osiyana-siyana kuthandizira kuti azolowere mpira umene wapa international. Chachiwiri chimene ndikhoza kunena nchonena kuti anaonanso kuti atsikana kuti azipereke ofunika kuti kuwasamalira. Nde kuwasamalira kwina anaona kuti atsikana amenewa apangise kuti ndalama zimene amalandira amuna iwonso azilandira. Nde chimenechi chinapanga ngati chinalimbitsa mtima kuti azilimbikira pa ground. Kutero ku ndalama zimene amalandira Nyamata national team ya amuna ya Flames atsikanaso amalandira ndalama zofanana chimodzimodzi. Nde zimene zizi zakhala kuti zinatulutsa mtima wawo kuti azidzipereka pa ground. Chachitatu ndikhoza kunena kuti kubweretsa kwa National League ija imene ikupangidwa sponsor ndi National Bank imene iso yathandizira kwambiri chifukwa chonena kuti poyambirira tinali ndi ma regional leagues kumene kujaku kunalibeko competition yokwanira chifukwa kuti matimu mwina amatha kumachinyana 16-0 20-0 kunalibeko competition yeniyeni koma itayamba league imene iyi ya national munali quality yokha matimu 10 amene ndi quality 12 teams kumamenya ndithu memo kunalibenso za ma 12-0 za ma 19-0 amakhala kuti magemu abwino a quality okhaokha. Ndezimene zinathandiziraso kuti atsikana athu amene amenya kumudzi konkuno akhale ndi ka competition. Nde competition imabweretsa kuchita bwino kupita patsogolo. Mfundo yachinayi chimene chinachitika ndikhoza kunena kuti tindi ma players amene amasewera ku Europe kuma timu akulu not only ku Europe kwa ndimwana kuti ku overseas ku America ku China kuti zimene zathandizira kwambiri chifukwa kuti monga ndinena poyamba paja kuti iyi ndi international football. Nde awawa alikale ku international akuziwa zimene zimakhalira kuti kodi mpira umayenda bwanji mutu mawu makhala mukuyenda zotani zimasiyana bendi mmene amaganizira ma player amene akumenya apa. Mwachidule pepa ndikudulani pamene mwachidule kodi timu ikonzekere bwanji masewera lachitatu lino timu mene akhala kupangira zinthu zawo akhala kupanga bwino kwambiri chifukwa kuti choyambirira ku tournament kumafunika recovery. Nde ndikumamvetsedwa kuti kumakhala recovery kwambiri akumaonetsetsa kuti atsikana abwerera matupi awo chifukwa kuti amenya magemu ovuta abwereramo ndi akumapanga zinthu zonena kuti abwereremo kuti akhale ready game imene ikutsalira. Zomwe kwambiri James potunikira nkhani yathu imeneyi. Ndathokoza kwambiri. Tafika pa ndiyo apeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane.
Welcome to Gwoji Dream Town, a modern gated community in the heart of Lilongwe. Enjoy